Inscripcion ta habri keto bay pa Copa Hubenil Felipe B. Tromp. Por registra hobennan te cu 8 di april. Por nomina nan pa area di social, cultura of deporte. Esaki ta edad di 8 te cu 21 aña. Nos tin dos categoria, pre-juvenil y juvenil. Fecha di pa nomina hoben ta sera 8 di april. Despues cu fecha sera, hunto cu comision nos revisa tur aplicacion, lo tin un ganador pa categoria pre-juvenil y un otro ganador pa categoria juvenil y pa ambos categoria lo tin un premio di estimulo. E premio aki lo wordo otorga riba Dia di Rey via gobernador. Pa categoria di deporte, esaki ta encera cualkier deporte, deporte di bicicleta, deporte di landa, coremento, bringamento, gymnastics, you name it. Pa categoria cultural, esaki ta encera e por ta arte di palabra, e por ta baile, teatro, musica, y pa parti social, esaki ta encera por ta trabou voluntario, e por ta un acto di caridad, e por ta un acto di curason, algo bondad cu un hoben haci, cu unda e ta destaca. Pues, pa tur area aki por nomina un hoben.